Dab tsi tseem ceeb tshaj plaws rau koj tus kheej? Yam uas tseem ceeb ntawm no kuv ntseeg tau hais tias peb nyias muaj nyias yam uas nyias ntshaw. Yam twg yog yam uas yus ntshaw tshaj? Yam twg yog yam uas yus nyiam tshaj? Yam ntawd yuav yog yam uas tseem ceeb tshaj plaws rau yus tus kheej. Muaj qee leej nws xav kom nws tau ib lub tsev zoo zoo, ces yam ntawd yuav yog yam uas tseem ceeb tshaj plaws rau nws tus kheej. Muaj qee tus nws xav kom nws tau ib lub tsheb zoo zoo nkauj, ces yam ntawd yuav yog yam uas tseem ceeb tshaj plaws rau nws tus kheej. Muaj tej tug uas nws ntshaw tej lub xov tooj zoo zoo, ces lub xov tooj ntawd yuav yog yam uas tseem ceeb tshaj plaws rau nws tus kheej. Muaj qee leej qee tus nws ntshaw ib pob nyiaj, ces qhov nyiaj ntawd yuav yog yam uas tseem ceeb tshaj plaws rau nws tus kheej. Tej yam uas kuv hais los dhau no nws yeej tseem ceeb heev lawm, vim peb ua neeg nyob peb yeej ntshaw tsev nyob, ntshaw lub tsheb caij, ntshaw kom muaj ib lub xov tooj siv, ntshaw kom muaj ib pob nyiaj los nrog luag tej siv. Tab sis mas yam no nws kuj tsis tau yog yam uas tseem ceeb tshaj plaws. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj ntau ntau yam uas tseem ceeb, tab sis mas tseem tshuav ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws nyob rau ntawm peb tus kheej thiab. Tej zaum nej yuav nug tias yam tseem ceeb ntawd es nws yog dab tsi, tseem yuav tseem ceeb tshaj lub tsev, tshaj lub tsheb, lub xov tooj thiab nyiaj siv, es tseem tshuav dab tsi tseem ceeb tshaj qhov ntawm no lawm thiab? Qhov uas tseem ceeb tshaj plaws ntawd yog tib neeg txoj sia. Ua li cas tib neeg txoj sia nws ho yuav tseem ceeb tag npaum no? Thaum ib tug tib neeg twg muaj mob lawm, nws yuav muab nws lub tsev ntawd muag kom tau nyiaj coj los kho nws tus kheej. Thaum nws muaj mob tuag lawm, nws yuav muab nws lub tsheb coj los muag kom tau nyiaj coj los kho nws tus mob. Thaum nws muaj mob heev lawm, nws yuav tau muab nws lub xov tooj muag muab nyiaj coj mus yuav tshuaj noj. Thaum uas ib tug neeg twg uas nws yuav tag txoj sia, txawm pob nyiaj ntawd yuav loj yuav ntau npaum li cas los tseem ceeb npaum nws txoj sia. Nqe lus no nws yog ib nqe lus uas tseem ceeb tshaj plaws. Txawm koj yuav yog ib tug neeg muaj txhua tsav txhua yam, los yog hais tias koj ncaim lub ntiaj teb no mus lawm, koj yeej yuav nqa tsis tau ib yam nrog koj mus li. Xav kom txhua txhua leej txhua tus nco ntsoov hais tias, txawm nej yuav muaj txhij muaj txhua los yeej tsis npaum li yog nej txoj sia. Nco ntsoov hais tias txoj sia nws yog ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws rau yus tus kheej. Txawm hnub no peb yuav muaj ib lub tsev loj loj zoo zoo nrog luag tej nyob, muaj ib lub tsheb zoo zoo nrog luag tej caij, muaj ib pob nyiaj loj loj coj los khaws cia, muaj ib lub xov tooj zoo zoo nrog luag tej siv, los nco ntsoov hais tias peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no peb tsis txawj plhis, peb txawj yug los peb yeej txawj tuag mus ib yam nkaus thiab. Peb yuav tsum hlub peb tus kheej, ua zoo pub rau peb tsev neeg, qhov no yog ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws rau peb tus kheej lawm. Ua tsaug ntau ntau rau txhua txhua leej txhua tus, yog leej twg ho nyiam kuv cov ntsiab lus thiab no pab mus tiv tas kuv tus page Kab Npauj Mus Khom Online, kuv yuav muaj ib co ntsiab lus zoo zoo coj los qhia rau peb, kom peb hloov tau peb lub neej.